Khai le, tu zingsang a kisui FIFA World Cup 2026 group stage position nihna sung panin ah Group C te ah Brazil group note ah themkhat a kisui khinsa gen nai sang ni in ah, masa in ah a kisui masa Scotland le Morocco puai hi in ah, hih puai ah pen, puai cu i gen lai mah banga a nih uh ah zong kihoih bek pian hiang, Morocco bel ta zaw veve maw. Morocco ah amah a siam a minthang zong tam zaw. Tua ciang amau Brazil bang zong a kidin dong a sui zo te ciang a Morocco pen hoih zaw tham. In ah hih puai ah pen Morocco in ah goal bem goal khat a zo. Tua zong pen a goal uh pen minute 2 khawng a khop uh maw. Saibari ci pan minute 2 a khum. In ah tua khit zawh kikhum nawn lo. In ah tawpna goal bem goal khat tawh Morocco in zo. In ah hih puai ah pen Morocco in ah possession pen 59 bang ngai in ah, tua lo Scotland in pen 41. Tua ciangin ah total shot ah pen Morocco in 12 vei hi in ah, Scotland in pen guk vei. In shot on target pen Morocco in ah nih vei hi in ah, tua nih vei ah khat vei khum. Scotland pen shot on target nei lo. Hi in ah hih en leng pen hih tua teng i et ciangin pen, a kimawl dan uh pen khan man leng shot on target nei tuak lo khol, nei lo tuak khol lo. Hi in ah Scotland bangin a nei vet lo. Hi in ah Morocco in zong nih vei bek nei, tua sungah goal khat khum. In tua tawh Morocco in ah goal khat goal bem a zo ahih ciang a, hih Morocco pen mat li ngah, Scotland pen mat thum mah hi lai. Tua tawh hi in ah, tua khit ciangin ah Brazil puai en to leuleu leng, Brazil zong Haiti tawh kisui in ah, tua puai ah Brazil in goal thum goal bem a zo. In goal thum pen zong kong kilaih ma a thum a khum hi in ah, goal nih pen Manchester United ka sa tama Matheus Cunha in a goal nih khum in ah, a nih in Vinicius Junior in ah assist. Tua khit ciang goal thumna zong pen Vinicius Junior mah in a khum. Tua ahih manin ah, amau kong kilaih khit ciang bel Brazil ten themkhat a tempo khiam, a kasau khiam. Tua ciang a Haiti ten themkhat hong hat zaw deuh ahi hang a, Haiti ten la khum zo nawn lo. Alisson Becker in zong khat vei nih vei bang bawhkhia. Tua ciangin ah Brazil ten zong a kasau ciah ahi hang a, tanpian taisit cih dan khawng tawh hih zel in ah, goal zong khum napi un ahi hang a, bang a offside hi pahpah mah in ah, tua hang a goal thum ciang bek tawh Brazil in ah Haiti a zo. In ah hih puai ah pen Haiti in mat bem, tua ciang a Brazil in ah mat thum ngah ahih manin ah tun pen amau a group ah en ni leng Brazil in ah mat li, Morocco in ah mat li, Scotland mat thum, Haiti mat bem. In ah Haiti pen group pan a kia ding ti cia pian ta ci thei maw. In ah Haiti in mat ngah lo cia Haiti pen group pan thuat ding ti cia pian ta. Tua ciang a Brazil tawh Morocco tawh Scotland tawh pen kua osu bu hi ding, kua osu du bu hi ding cih tua khawng kituh to lai leu. In ah puai thumna pen Brazil le Scotland, Morocco le Haiti ding ahih ciang a, Morocco chance tam maw, Morocco in ah Haiti pen zo ding ti cia pian. Ahih ciang a Morocco pen osu pathum ah ding pen a chance tam ahi hang Brazil in zong Scotland a zawh leh Brazil pen osu bu hi ding cih tua hi in cin hih tu zingsang a kisui Group C te i puai sin in ah Morocco in ah Scotland pen goal khat goal bem tawh zo in ah, goal khat pen minute 2 a khum uh tua tawh zo suak. Brazil le Haiti puai ah Brazil in ah Cunha in goal nih, Vinicius in goal khat, tua tawh kong kilaih ma a khum uh goal thum tawh zo suak in ah goal thum goal bem tawh zo hi cih tua tu zingsang a kisui bawlung thu Brazil le Morocco te zawhna tawm khat a gen hi ni. Lungdam ei leh.